Hai, sopite ho, tunin thuman lutah khat kasei nom in ahi. Hichu ipi ham iti ahile, nungah gollhang khangdong chule minu mipa koi hijongle, anu apa, nu le pa kanei e ti jousen hoitah a ina ngaisoh kei diuvin Pakai minin kahin temin ahi. Amasapen a question kahin doh nom chu ipi ham itile, nanu napa ahilou le kei jong, kanu kapa ahinkho lhum kei a, ahilou ahile ateh chan gei a, chat theilou a um chan gei a, jen ding le sin ding a kakigot hinam, chule nakigot hinam ti hi question hi ilungthim cheh uva ikidoh diu kadei um kasa lheh jengin ahi. Ajeh chu ipi ham iti ahile, tulai khangin khangdong tamtah, ahilou le minu mipa tamtah in anu apa atehset tengle nuisat a, ahilou ahile jen nomlou, don nomlou hi tampi akimu tah jeh hin hiche kapuna in hijeh chun hiche hi chomcha kahin sei nom in ahi. Hiche a kaseidoh nom chu ipi ham iti ahile, cha nei hon jong acha angailut tei ding katahsan e. Naosen, min naosen apom a, ahilou ahile akah tengle abina ding ahol a, ahilou ahile akicheppi a, angailutna hetsah a, hitia chu, koi hijongle, nungah gollhang hitahtah, nupi upa hitahtah, koi hijongle naosen amu tengle kipah ahi. Naosen amu tengle atham nom a, ahilou ahile, hitia chu, akicheppi nom a, adei a, ngailutna neitah ahi, naosen hi kitham soh kei ahi. Naosen imu tengle ikipah a, akah tengle abina ding ihol a, hitia chu ingailutna imusah pa khu, min naosen hitobanga abol tengle kalungmit a kilang jeng chu ipi ham iti ahile, kanu le kapa in kaneo lai a hitobanga hi eina ngailut hinte, eina ngailutna hitobanga hi eina jen e, ti vang hi kalungthim in kamu chen jin ahi. Hiche jeh a chu tuna hi kaseidoh nom chu ipi ham iti ahile, inu ipa in hichan gei a khohelouva naosen a ina um lai a pat a, ipen a pat a, ihinkho kha a, jan hitahtah, sun hitahtah, golnoi dainoi hitahtah, idammo iveisih tengle ngailutna neitah a ina bol a, ina sin a, hitia chu mi khat hung sona ding ngaito a hi pan ahin lah ahi. Adeh in eiho nam mite hi genthei te, chaga te ihiuvin, nu le pa in nomsatah a hin sindoh behseh hi kium lou ahi. Ahivangin minu mipa in achate genthei tah a school ahin kaisah a, nomtah a, ahung seilet teng ahile anu le pa nuisatna ahilou ahile, ahung jinei tengle anu le pa theinom lou mi tampi hi aum tah jeh in, hiche kapuna lheh jengin, kei jong khangdong kahin, kamukho a ipi kato ding ham kasei thei pon ahi. Ahivanga kataona pipen le kapuhnat pen chu hiche chu ahi. Tunia nang le kei jong ibonchauva, inu le ipa teu hi jana thei dol a ijauva, jana thei chan a ijauva, amahon chat theilou a ina um uva, genthei hahsatna, ei le ei ikisin theilou lai uva, amahon eina boipi ho hi, amaho jong, amaho le amaho ahung kisin theilou teng uva ahile, amaho jong, isin uva ingailutna ho chu ihetsah uva hi pha hilou ham ti hi keiman question lentah kanei hi. Hiche jeh a chu inu ipa atha hung lhahsam a, genthei hahsatna ahin toh a, dammo veisihna achunga ahung um teng ahile, nang le kei tilouvin, koiham inu le ipa ihung jenpeh ding chu? Nang le kei in ingailut lou a le koiham ihung ngailutpeh ding chu? Hitichun ngailutna jat chomchom midang in ngailu jongle eima le ei le inu ipa relationship chu thupi ahi. Hiche jeh a chu inu ipa eiman hoitah a isin ding hi athupi pen ahi. Ajeh chu Bible in jong nu le pa ngailut ding dan, nu le pa ja ding dan, nu le pa thua nun ding dan jong hoitah a ihil u ahi. Hiche hi isuhmil jiuva, nu le pa thunun louna a hinkho iman jiji uva hi, inam sung uva hi insung khangtou theilou, insung akhantou theilou teng ahile, ihoubung sung khangtou theilou, ikhosung iveng sung khangtou theilou, ikhosung iveng sung khantou lou teng ahile, inam sung khangtou theilou ahi. Amasapen a chu eima in inu le ipa hi ichan geiya ingailutna ihetsah a, ichan geiya inu le ipa hi ingailut ham, Ichan gei nu le pa ngailutna inei em, ti pa hi ikidoh uva, ikikhol diuvin Pakai minin ikitem uvin ahi. Hiche hi thupi tah in ana gel u hitin, eiho jong nikhat le ihung teh dingu ahin, ihung hen dingu ahin. Hiche teng le chun, inu le ipa, tua ibol tabang bang ahin ichate in, eima ihin bol le eijong ilunglhai ding hinam ti hi kah kah le kikhol ji angaijin, kah kah le kigel ji angaiyin ahi. Hiche hinkho hi ama seh seh na to ding ahi ti akiti thei pon. Ken kapumto lou ding ahi jong akiti thei pon ahi. Hiche jeh a chu ahithei toh ma inu le pa ingailutna pa hi imusah uva, ahin lai damsung phat chomcha sunga hi, hitabanga lettah chan geiya ihin sendoh u hi. Kakipah e ti beh hi isei thei lou uva hijongle inatoh ithilbol uva jong imusah thei u ahi ti hi iseidoh nom uvin ahi. Inu le pa te hin, adeh a eiho nam mite hi, kum 20, kum 30 chan geiya nu le pa chunga, nu le pa khut a kingam nalai, nu le pa anga sum thum nalai, ahilouva le nu le pa anga kingai nalai hi jeh u hin. Adeh a eiho nam mite hi ivet na hile, kum 20, kum 30 chan geiya jong nu le pa chunga kingam, nu le pa koma sum le pai thum nalai ihiuve ti hi imuchen uvin ahi, iheuvin ahi. Ahile hichan geiya kum 20, kum 30 chan gei inu le pan ihin boipi a, ihin sisah a, ihin ngailutna phun lou hela ihin khohsah jing nu le pa hi, eiho ihung kikhel teng uva le chomkhat kah a inu le pa te isuhnem jing uva, inu le pa te imuda jing uva, ipampai jing pau hi pahpu thei mong mong ihiuvin ahi. Nu le pa ngailutna hethem lou, nu le pa thu nung lou, nu le pa kipana ding gel phalou, nu le pa lhasetna ding jong gel phalou, hinkho mang ho chu iti jongle hinkho a vangphatna to lou ding ahi ti chu hetsa ahi. Ibola tua hitabang gentheina hi insunga hi kato ham ti jong hi mi tampin asei mai thei ahi. Inu le pa ibol dan u hi kikhol diuvin Pakai minin kideisah uvin ahi. Hicho jouse hi ihinkhoa thil hung lhung ho hi hung mo lhun lhun jong ahipon ahi. Ajeh khat um ji ahi. Hijeh a chu injua kasei ma banga chu, naosen min angailutna, akhoto a, ahebol a, apom a, akidaipi a kamu teng le, kanu le kapa in kaneo lai a hitabanga hi eina ngailutna, eina sina, eina vahkhang ahi ti hi kalungmit in kamu jin ahi. Hiche hin kei le kei jong eitilkhou jingin, hiche tabanga chu tunia nang le kei ibonchauva inu le pa ngailutnau, inu le pa ten eingailutnau hi athah beh igeldoh diuvin Pakai minin ikitem uvin, inu le pa teu khohsahna nei u hite ti hi iseidoh nom uvin ahi. Iseidoh ho jouse Pathen in phatthei boh peh u hen lang, tuban tuban teng jongle aban bana nu le pa ngailutna chungchang thu hi jat chom chom a, ning chom chom a hin sei diu ahi. Tunia vang chu chapang naosen imu teng ahile, inu le ipa in ineo lai a pat a eihin khoukhah dan, eihin ngailut dan, eina ngailut dan, eina lungset dan, eina khoto dan, eihin vahkhang dan ti ho hi imu thei uve ti chu chomcha iseidoh u ahin, phat kit phat kit teng le jat chom chom a ahoi tahtah jong ihin seidoh diu hi Pakai mina ikinepnau ahi. Kakipah e. Angai jouse Pathen in phattheina boh tauhen.